we like to do and things that we don't like to do. So my question to you is, Wat sinn deng Hobbyen? What are your hobbies? Wat sinn deng Hobbyen? Here are a couple of hobbies. Ech kache gären. I like to cook. Ech kache gären. Ech kucke gäre Filmer. I like watching films. Ech kucke gäre Filmer. Ech kucke gäre Fussball. I like watching football. Ech kucke gäre Fussball. Ech kucke gären Tëlee. I like watching TV. Ech kucke gären Tëlee. Ech lauschtere gäre Musek. I like listening to music. Ech lauschtere gäre Musek. Ech liese gären. I like reading. Ech liese gären. Ech maache gäre Sport. I like doing sports. Ech maache gäre Sport. Ech schaffe gären am Gaart. I like gardening. Ech schaffe gären am Gaart. Ech spille gäre Computerspiller. I like playing computer games. Ech spille gäre Computerspiller. Ech surfe gären um Internet. I like surfing on the internet. Ech surfe gären um Internet. Ech léiere gäre Lëtzebuergesch. I like learning Luxembourgish. Ech léiere gäre Lëtzebuergesch. Once again. Ech léiere gäre Lëtzebuergesch. Tip top. Ech gi gäre mat menge Frënn eraus. I like going out with my friends. Ech gi gäre mat menge Frënn eraus. Once again. It's quite long. Ech gi gäre mat menge Frënn eraus. Ech gi gären akafen. I like shopping. Ech gi gären akafen. Ech gi gären an d'Disco. I like clubbing. Ech gi gären an d'Disco. Ech gi gären an de Kino. I like going to the cinema. Ech gi gären an de Kino. Ech gi gären an de Restaurant. I like going to the restaurant. Ech gi gären an de Restaurant. Ech gi gären eppes drénken. I like going for a drink. Ech gi gären eppes drénken. And ech gi gären op YouTube. I like going on YouTube. Ech gi gären op YouTube. Now these were the things that we like to do. If you want to say that you don't like to do something, we use the word net, like not in English. Net. And we use net before gären. So, ech kache gären, I like cooking. Ech kachen net gären, I don't like cooking. I don't like watching football. Ech kucken net gäre Fussball. Ech léieren net gäre Lëtzebuergesch. I don't like learning Luxembourgish. And we know that's a lie, right? We know that. Dat ass alles. That's all. Villmools Merci. Äddi!